Шыҫӑ чирне тупса палӑртсан мӗн тумалла? Хальхи медицина асӑннӑ чирпе мӗнле кӗрешет? Ку тата ытти ыйтусене наукӑпа практика конференцийӗнче сӳтсе явӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен Шупашкарта иртет. Шыҫӑ чирне тупса палӑртсан хӑраса ӳкмелле мар. Паянхи медицина пулӑшатех. Ун валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Кунта эндоскопи, рентген тума та, маммографи диагностики ирттерме те пулать. Инновациллӗ центрта чи ҫӗнӗ технологисем вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсем онлайн мелӗпе Мускаври специалистсемпе канашлама пултараҫҫӗ. Ҫапла ҫынсен вӑхӑчӗ те, укҫи-тенки те перекетленет. Чӑваш Республики ҫак майсемпе ытти регионпа танлаштарсан маларах усӑ курма пуҫланӑ. Шӑпах ҫӗнӗ технологисем пирки наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫӗҫ те. Шупашкарта иртекен ларӑва Раҫҫейри чи паллӑ онкологсем килсе ҫитӗҫ.